Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, 12 hli ntuj vas thib 23 lawm hos. Kuv rov qab muab kuv tus lau qaib laus no update me ntsis rau nej saib ua si na. Kuv tus lau qaib no kuv tso tau puag xyoo 2011 lawm hos. Qaib laus laus lawm na, 10 xyoo nkaus lawm. Xyoo no ces thaub nkag cuj cawm xwb. Ces uas kuv tso tsis laib me nyuam li thiab, tso tau ob tug nyob pem teb. Xim muaj ntsis zoo no tshauv. Ces ob tug no yog ob tug kawg xwb na, ces xyoo no thaub laus thaub tsuam tsis tau poj no no lawm ces kuv nqa coj cia ntawm tsev xwb, txhua txhua xyoo kuv yeej nqa nyob ntawm tsev xwb kuv tus lau qaib laus na. Yog tus qaib no kuj yog ib tug qaib champion thiab, coj mus ntaus yeej peb zaug lawm thiab. Ces kuv thiaj coj los tso, poj nws txiv los kuj tuag lawm thiab ces tshuav nws nyob ces kuv ho tso tau ob tug tub rau pem teb ces ob tug no ob tug kawg. Ces tus poj no yog poj qaib nraj na. Ces kuv muab tus lau qaib Poker no coj mix ntag, tus poj qaib nraj no kuv nqa sab xeev California los. Ces zaj me nyuam qaib no kuv tso tag nrho yog tau 18 tus tab sis mas kuj tuag tag lawm thiab ces tshuav peb tug xwb, tshuav ob tug me nyuam laus ib tug nkauj xwb. Ces cov no ces yog lawv cov niam txiv tub tag nrho xwb na. Xyoo no thaub los laus kawg nkaus li lawm. Kuv twb coj cia nyob qhov chaw sov sov no xwb los thaub tseem cawm cawm no xwb na, ces cia seb puas survive ha. Xyoo no ces cia seb xyoo no thaub puas survive na. Qaib laus laus lawm. Tus no yog qaib Vam Txos na. Ces qaib Vam Txos ob hnub ntawd ib co tso poj ces poj muab noj ces thaub plaub plaub no khib nyiab tag lawm. Ces ho mob mob ko taw thiab ces twb yuav luag pais ko lawm na, tab sis mas kuv coj los tu tu ces ko taw ho zoo me ntsis lawm. Nws mob rau sab laug sab tod, ces plaub los ho rov qab tuaj li no ces rov qab uas cus zog thiab zoo nkaus ciaj lawm. Tus no qaib Vam Txos na. Ces los rau no ces tus nkauj no yog nkauj qaib lwm heev qhaus na, qaib Thaib. Tab sis tus no txiv ces yog tus lau Vam Txos liab ntawd tus cousin xwb thiab. Ces kuv muab lawv sib mix. Tab tom yuav nteg qe na, twb nteg tau ob lub qe rau ntawd lawm. Ces kuv thiaj muab, zoo nkaus thaub ko taw zoo ces kuv thiaj muab thaub coj tso rau seb puas laib me nyuam na. Nws txiv laus laus na, nws txiv tuag na. Tus lau qaib Vam Txos thiab tus Plucker ntawd ces laus ib yam nkaus tab sis mas no leej tus qaib Vam Txos liab no nws txiv tuag thaum lub 4 hlis tas los lawm. Ces nws tshuav ib tug brother, younger brother na yog Txuam qaib zaj dawb na. Ho tus no niam ces yog Phab Mab lawm. Ces tshuav nws tus brother nyob dub dub uas kuv muab tso ntaus tus sprinkle, kuv muab phauj rau tom uas tsis tshooj qaib tod. Ntawd yog tus dub ntawd yog tus koom txiv nrog tus no, tab sis mas niam yog tus lau Plucker tus muam. Kuv lam muab update rau nej saib ua si xwb. Ces cov no cov kuv coj tso tsev no. Thaub ib sab ko taw yeej tseem muaj ntsis mob na. Tab sis mas nws ib nyuag npaj zog ob peb hnub ntawd ib lawm. Ces tau muab tus me nyuam qaib dib me me no nyob nrog no, nrog nkawd no kuv muab tso rau sab nrad ces lawv tom tom no nyob tsis tau na. Ces cov thiab tso tus lau Plucker los nrad lawv tom tom nyob tsis tau, kuv muab tso nrad ces peb tuag xwb ntag. Ces muab tso rau tus lau liab no ces tus lau liab no thiab tus poj no mas ho tsis tom. Ces nws me me los nws thiaj nrog nkawd nyob tau, nkawd thiaj tsis tom nws thiab nws thiaj nyob tau na me nyuam qaib dib na. Tsob qaib Vam Txos no nws tsis tshua tom me nyuam na. Koj muab tso cov me nyuam txawm mus rau lwm hoob los nws yeej tsis tom, lwm tus cov me nyuam mus rau tom nkawd hoob los nws yeej tsis tom, lawv yeej tsis tom na, ho lwm cov lau ces lawv tom. Tag qhov no kuv mam coj nej mus saib uas nws txiv tus brother, tus younger brother nyob sab nraud. Tus qaib no xya phaus rau no, thaum uas tsis tau mob thiab tsis tau khaub hlab li no, tsis tau luj li, tam sim no xyov puas muaj tsawg phaus lawm. Lub sij hawm no tam sim no tab tom sam sim los snow na, los snow no pem kuv tsev, tab sis los snow no na. Tsis paub tias yuav los loj pes tsawg hnov, tag kis no nrov qhauj me ntsis thiab nag hmo nrov qhauj me ntsis tias yuav los rhum 3 inch no ces tsis paub tias xyov los pes tsawg. Cua hlob, qhov cua hlob kwv yees li 40 mile per hour na, zoo nkaus cua loj kawg nkaus li. Tag kis no kuv sawv ntxov mus pem teb lawm tiam sis mas nws twb tsis muaj cua loj no, tiam sis tam sim no ces cua loj kawg nkaus na. Lau qaib Vam Txos, kuv tus lau qaib Vam Txos laus tus tuag lawm, nws tus younger brother yog tus no. Nws tus brother tuag lawm yog 6 phaus 8, ho tus no 5 phaus 6 xwb na, qaib me me xwb. Tus no ces kuv muab tis npe hu Tyson, nws ib tug me nyuam qaib ntaus zoo na. Twb ntaus ob zaug los, tam sim no laus na, yog ze 8 xyoo no tus lau qaib no. Lau Vam Txos laus tus younger brother kiag. Zag yau kiag ces tus laus tuag kiag ces zag no yog zag yau kiag. Nws cov brother loj loj tab sis mas nws me me. Kuv tab tom tso rau ib tug poj dawb no yog nqa sab California los thiab. Tab tom me nyuam tab tom daug thiab, twb daug tau muaj ob peb lub lawm, qe lawm tab sis mas tshuav ob peb lub tsis tau daug tsis tau tas. Ces tseem tab tom puag qe no kuv coj tso me nyuam. Tus lau qaib no kuv tso tsis tau me nyuam na, tso tau ib zag ob zag tab sis mas no kuj tsis loj ces caws tuag tag lawm ces zag no kuv tso zag thib peb no seb puas laib li cas. Tus me nyuam qaib no ib tug me nyuam qaib ntaus zoo na. Ces tsob qaib Vam Txos xim plaub original ces zoo li tus no na. Nws txiv los xim plaub zoo ib yam no, ho nws tus brother Thaub Vam Txos ntawd los nws xim plaub zoo ib yam no. Ces nws tus brother uas kuv muab tso rau phauj ntsis rau tom Facebook, tshooj Facebook qaib na, tus ntaus nrog tus sprinkle na, nws xim plaub los muaj ntsis similar li no thiab. Ces xim no xim dub liab, ho tus xim liab liab ces xim uas tas kuv thaij rau hauv. Qhia kuv coj nej los saib no xwb ua tsaug ntau qhov nej pab saib na. Coj mus thaij ze no saib. Tus poj no tab tom puag me nyuam na. Tab tom puag ntshe twb daug thiab. Daug no, twb daug tau muaj, tau kuv saib ob tug peb tug lawm. Ces koj tias hnub no rau tag kis tawm daug tag. Mus thaij xwb. Kuv coj nej saib no xwb ua tsaug ntau qhov nej pab saib no cov phooj ywg na. Peb cov nyiam nyiam qaib no ces thaij qaib tas li xwb na, los nej txhob xav cas na, ok. Yuav muab phauj rau hauv YouTube thiab phauj rau tom tshooj qaib nyob rau hauv Facebook tib si thiab. Tej zaum yus tsis muaj dab tsi ua no los mus saib hauv ces lam hlwb tej ntawd saib xwb. Ua tsaug ntau qhov nej pab saib na. Sib ntsib dua.